Nos ta bezig ta wak kiko oportunidatnan tin bèrdat pa e no solamente e area, pero tambe ekonómikamente den parti industria. Dus nos tur sa ku e refineria ta pará einan pa basta tempu kaba, dus i ta den un estado basta malu. Pero irespekto di esei nos ta wak kiko nos por hasi. Dus planesnan a purba hopi den pasado pa wak kiko por a wòrdu hasi, pero lamentablemente ya nada no a logra e momentonan ei. Dus nos ta hasi manera un inventaris kiko a wòrdu hasi i kiko tur por wòrdu hasi. I ya, den un korto tempu tòg ku bisa promé ku aña kaba ya nos por identifiká ku un di e áreanan mas ku por tin un insentivo ku por wòrdu hasi ta e parti di e storage. Dus e tank farm tòg ta den un kondishon ku mester bèrdat onderhoud, si nos no ta nenga, pero e ta den un mihó estado tòg ku e refineria. I ya, bo tin semper e kompanianan ku ta hasi trading rònt, anto e ora ei eindelijk bo ta trade, biaha nan ta kumpra prijsnan, produktonan prijsnan barata, anto nan mester kaminda pa store en bes di lag'é keda riba lamá den un barko ku ta kostá hopi mas plaka ku just un storage fysiek ariba tera. Dus nos ta bai tira bista pa nos wak si tin interes pa e tank farm. Dus nan nos a kuminsá ku e idea ei aña pasá i sigur nos a ontwikkel tur e plan, pone e proposal den otro i ya, na kuminsamentu di yanüari tur hende sa kiko a sosodé dia 3 di yanüari na Venezuela. Unda djei e interes a kuminsá mas internamente na Aruba ku ban wak ki posibilidat tin pa ku un refineria. Nos tin 17 tanki disponibel pa bou den Zeewijk i e kapasidat ta 10,7 miyon mil barí di kapasidat pa store krudo, produktonan pisá. Dus nos si dado kaso nos yega na un deal e ta mustra tòg ku nos por gana algu kuné ku ta duna nos tòg un bida, lokual aktualmente nos no tin. Komo pilar ekonómiko? Sí, dus e tank farm so e ta algu ku lo bai spin off, ta bai tin su spin off effect. Dus pa nos direktamente lo por probablemente lo por empleá mas o ménos un 40 pa 60 hende.